Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui sareng Ibu dina pangajaran basa Sunda. Dina denget ayeuna urang bade medar materi ngeunaan panyungsi basa. Mangga diregepkeun. Yang pertama mengenai istilah arsitek Sunda. Imah Panggung merupakan salah satu contoh istilah arsitek Sunda. Kali ini kita akan mengenal mengenai jenis-jenis rumah adat Sunda. Yang pertama, badak heai. Nah, suhunan badak heai ini artinya badak yang menguap. Kenapa disebut seperti itu? Karena dilihat dari bentuk atapnya yang seperti badak menguap. Nah, jenis suhunan rumah badak heai ini masih banyak ditemukan di daerah Sukabumi. Bentuk rumah suhunan capit gunting. Bentuk rumah ini umumnya persegi panjang yang memanjang ke belakang. Kemudian atapnya disebut juga undagi. Suhunan capit gunting memiliki struktur yang cukup sederhana karena terdiri dari dapur, ruang tengah, kamar tidur, serta teras. Biasanya rumah dengan suhunan capit gunting ini kita bisa temukan di daerah Tasikmalaya. Rumah suhunan julang ngapak. Kenapa disebut seperti itu? Karena atapnya melebar ke samping kiri dan kanan, seperti burung yang sedang mengepak atau terbang. Atapnya memiliki dua bidang yang menurun dari garis suhunan. Dua bidang lainnya sebagai atap tambahan yang membentuk sudut numpuk di titik pertemuan. Biasanya kita bisa temukan rumah dengan suhunan julang ngapak ini di Kampung Naga, Tasikmalaya. Rumah adat suhunan Parahu Kumerep. Nah, atau rumah adat perahu terbalik. Nama ini sesuai dengan bentuk atapnya yang seperti perahu terbalik. Atapnya memiliki 4 bentuk utama. 2 bentuk trapesium di bagian depan dan belakang rumah. 2 bentuk segitiga sama sisi yang berada di bagian sisi kanan dan kiri. Rumah adat suhunan Jolopong atau disebut juga suhunan panjang atau gagajahan. Rumah adat dengan suhunan Jolopong ini masih banyak ditemukan di berbagai pedesaan Jawa Barat. Rumah adat Jolopong memiliki bentuk atap memanjang seperti pelana. Desain dan material yang digunakan juga jauh lebih sederhana dibanding rumah adat lainnya. Terakhir, rumah adat suhunan Talbog Anjing. Kenapa disebut seperti itu? Karena berasal dari bentuk rumahnya seperti anjing yang sedang jongkok atau duduk. Meskipun bentuknya seperti rumah panggung, namun rumah ini memiliki pondasi yang lebih rendah dibanding rumah Sunda lainnya. Bangunannya berbentuk persegi panjang ke belakang dengan atap sorondoi atau atap yang menyambung berbentuk segitiga dan menyatu dengan rumahnya. Masuk ke bab kalimah wawaran jeung kalimah pananya. Kalimah wawaran nyaeta kalimah anu eusina ngawawarkeun atawa mere beja ka batur anu dipihareup menang responsi nu mangrupa perhatian. Ya, masuk ke kalimah wawaran dan kalimah pertanyaan. Jadi kalimat wawaran itu adalah kalimat yang isinya mengabarkan atau memberitahu ke orang lain yang diharap dapat respon berupa perhatian.
Selanjutnya kalimat pananya atau interrogatif, yaitu kalimat anu eusina nanyakeun hiji perkara ka batur anu dipikir hareup menang responsi nu mangrupa jawaban. Jadi kalimat pertanyaan atau interrogatif yaitu kalimat yang isinya menanyakan satu perkara ke orang lain yang diharapkan dapat respon berupa jawaban. Nah, bisa dilihat di sana contoh kalimat wawaran dan kalimat pananya. Nomor hiji kaasup kana kalimat wawaran, nu kadua kaasup kalimat interrogatif. Nah, yang pertama termasuk kalimat wawaran, kemudian yang kedua termasuk kalimat pananya. Nurutkeun fungsina, kalimat pananya teh bisa dibedakan jadi dua rupa. Menurut fungsinya, kalimat pertanyaan bisa dibedakan jadi dua jenis. Nu kahiji kalimat pananya katangtuan, anu mihareup jawabannya lain atau henteu. Yang pertama, kalimat pertanyaan ketentuan yang mengharap jawaban iya, bukan, atau tidak. Contoh, nu kahiji cipta gelar teh kampung adat. Nu kadua barudak teh arindit ka sakola. Ya, jadi yang pertama cipta gelar itu kampung adat. Jawabnya iya, bukan, atau tidak. Ya, nya, lain, atau henteu. Nah, begitupun yang nomor 2. Jawabannya iya, bukan, atau tidak. Nu kadua, kalimat pananya keterangan anu mihareup jawaban anu mangrupa keterangan atau pertanyaan. Jadi yang kedua, kalimat pertanyaan keterangan yang mengharapkan jawaban berupa keterangan atau penjelasan. Contoh, iraha inditna, nah kapan angkatnya? Nurutkeun anu ditanyakeunana, kalimat pananya dibedakeun jadi sabaraha rupa. Di antarana, nu kahiji kalimat pananya golongan atawa identitas. Nu kadua kalimat pananya pagawean. Nu katilu kalimat pananya kaayaan. Nu kaopat kalimat pananya jumlah jeung ukuran. Nu kalima kalimat pananya tempat. Nu kagenep kalimat pananya waktu. Nu katujuh kalimat pananya cara. Nu kadalapan kalimat pananya sabab. Ya, berdasarkan apa yang ditanyakan, kalimat pertanyaan dibedakan jadi beberapa jenis. Di antaranya, yang pertama, kalimat pertanyaan golongan atau identitas. Contoh, Ujang teh rek beli naon? Ya, Ujang mau beli apa? Yang kedua, kalimat pertanyaan pekerjaan. Contoh, barudak santri teh keur naon di masjid? Ya, anak-anak santri lagi apa di masjid? Yang ketiga, kalimat pertanyaan keadaan. Contoh, kumaha kaayaan Ima di kampung Cipta Gelar? Ya, contohnya bagaimana keadaan rumah di kampung Cipta Gelar. Nu keempat, kalimat pertanyaan jumlah dan ukuran. Contoh, sabaraha meter panjangna oray sanca anu kamari? Ya, berapa meter panjangnya ular sanca yang kemarin? Yang kelima, kalimat pertanyaan tempat. Contoh, di mana pernahna kampung Cipta Gelar? Nah, contohnya di mana letaknya kampung Cipta Gelar? Yang keenam, kalimat pertanyaan waktu. Contoh, iraha mimitina aya kampung Cipta Gelar teh. Ya. Kapan awal adanya kampung Cipta Gelar? Yang ketujuh, kalimat pertanyaan cara. Kumaha ari miara hayam nagri teh? Ya, bagaimana sih cara memelihara ayam negeri? Yang kedelapan, kalimat pertanyaan sebab. Contoh, kunaon barudak teh cerik wae ti tadi? Ya.
Contohnya, kenapa anak-anak nangis terus dari tadi? Omongan panyapu kaasup kana kalimat jawaban anu eusina ngaenyakeun nya tujuan atawa nyapukan naon-naon anu diomongkeun ka batur. Omongan panyapu bisa jadi mangrupa jawaban tina kalimah pananya ka tangtuan, anu miharep jawabannya lain atawa henteu. Di omongan panyapu termasuk ke kalimat jawaban yang isinya mengiyakan atau menyetujui apa-apa yang diomongkan ke orang lain. Omongan penyapu bisa jadi berupa jawaban dari kalimat pertanyaan ketentuan yang mengharap jawaban iya, bukan, atau tidak. Contoh, kumaha lamun Wawan jadi KM? Jawabna setuju. Ya, bagaimana kalau Wawan jadi KM? Jawabnya setuju. Ngan sakitu nu tiasa dipikahatur, hapunten bilih aya kalepatan. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.